No, ahora de vuelta no cancelamos, porque ya dijimos sola. Ese pedo. Pero no le escribe, dice. Nah, ese. No, amigo. Ahí tenés. Sí. Y mañana se está tirando. ¿Vas a hacer stream? No, buena mierda. Ah, buenísimo. Che, me la re subido que te Cuchito, el cenicero. Uf. Se quejó ese. Se quejó. Ese está rebelde. La pinta de se queja así. No. O sea, es malo. Tienes otra cosa, me olvidé de mostrártelo. No lo vi igual, no lo pienso ver. Dale, dale. Ah, amigo, ya fue que te tiras el pedo, loco, dale, amigo. Perdóneme el dedo. Uf, No, otro. no, hizo vacío. ¡No! ¡No! Ya te dedico a este. ¿Estás de otro pedo? ¿Puedo? A ver. Las chicas. Bueno. Me mato. Extorsión. No, nunca vale. Primera sola, Boris. Primera sola. ¿Quién fue? Gordo. ¿No comiste? No, este gordo. No, mierda. no. Hace 2 días que me estoy bancando el pedo. Todo sería horrible. La primera vez. Nunca te llama la confianza de tirarle un pedo al lado uno al otro. ¿En serio? En serio. Está casada. No, te podés cagar así. Me cago en todo, tío. No, pero no quiero que me cuiden. ¿Quién querés que te cuide? No, me quedo morir. Todavía es una mierda. Me quiero suicidar yo mismo. Che, vamos al. Horas. Las 3 mesas y estar. ¿Qué? Una fiesta que hay. No se pique. Mira, afuera. No, Gastón, es un montón. Ese. No, amigo. Ahí tenés. Mira, escúchate este, te lo dedico todo. ¡No! ¿Qué pasa? Yo me meto a la pieza. ¿Ah, sí? No, gordo, vea, concha. ¿Saben cuál es lo que más me gusta de un chabón? La personalidad igual, tipo, o sea, vos podés, no sé. ¿Me puedo tener un pedito? Sí, podés dar. Tapate la nariz. Dale. No. Tapate la. No, quedate, tapate la. ¡Me quedé quieto! No. Opa. Miralo. Tenemos. ¿Hay alcohol? Sí, está lleno. Sí que tengo la boca seca. Claro. Hola, pa. Sí. Quédate acá. Pará. No. Vamos a subir esta, ¿verdad? Ahora sí. Sí.